Hi, Assalamualaikum everyone. So it's Fadlina here. I hope that you have an amazing day today and you are doing good as well. So berkesempatan untuk musim masuk universiti, tadi saya terpanggil untuk melakukan video ini iaitu menerangkan tentang universiti saya. Okay, so if you guys interested to know, you guys can stay tuned. Okay. So bagi yang tak tahu, saya sekarang tengah belajar lagi. Saya sekarang tengah belajar lagi. Saya merupakan pelajar third year dekat Universiti Sains Malaysia yang berada di Penang Island. So untuk pengetahuan korang, Universiti Sains Malaysia ada 3 kampus dekat Malaysia, which is first the main campus dekat Penang Island, second is engineering campus dekat Nibong Tebel dekat Penang juga tapi dekat seberang, and third is health campus yang berada di Kelantan. Okay, so saya berada di main campus. So saya ada dekat Penang Island. So basically for today's video, I akan bagi 3 sebab kenapa korang kena masuk USM. Okay, so little bit about me. Like basically saya bukan orang Penang dan saya berasal dari selatan. So as you guys know, Penang is dekat utara, right? So selatan and also utara merupakan satu lokasi yang jauh juga. So saya hanya tahu USM is one of the good university and the top university, tapi saya tak pernah mengimpikan untuk saya masuk sebab saya rasa universiti tu jauh dan saya memang nak masuk universiti yang dekat dengan rumah saya je sebenarnya. But kita tak tahu kan kita punya rezeki macam mana semua. So I just choose USM. Saya pilih USM adalah yang ketiga dalam choice saya masa sebelum saya masuk degree lagi. Okay, so USM adalah nombor 3. But first saya pilih UKM, second UPM, and third is USM. So UKM and UPM definitely sangat dekat dengan rumah saya. So tapi saya akan bagi awak 3 sebab kenapa awak kena masuk USM. Okay? I think this video is really penting untuk adik-adik yang berhasrat untuk masuk USM. So I akan bagi you gambaran like actually how USM looks like. So like basically saya dah hampir 3 tahun berada di USM. So you guys can take my words as a valid and also solid things sebab I almost 3 years spent in USM. Okay, and basically I macam bermula daripada seorang yang tak mengharapkan apa-apa. Basically like saya masuk USM tu macam zero knowledge about USM. Okay, I just tahu kehadiran USM but I don't know apa yang ada kat situ semua. Jadi bila saya dah masuk, saya dah tahu. Jadi apa salahnya untuk saya berkongsi dekat awak semua yang kemungkinan tak tahu masa saya dulu. Okay, so saya akan bagi 3 sebab kenapa awak kena masuk USM. Okay, tanpa melengahkan masa, saya akan memberikan sebab yang pertama kenapa awak perlu masuk USM ataupun kenapa awak perlu meletakkan USM sebagai salah satu pilihan dalam list universiti awam awak. Okay, so first, USM adalah top university di Malaysia. Okay, one of the top university, and you have to know that USM adalah research university di Malaysia juga. USM juga merupakan Apex University. So if you guys want to know what is Apex mean by, you guys can Google it. Okay, so berbicara pada universiti yang top semua, kita dah habis sebab it's a fact you guys have to know. So the second reason yang I dah alami sendiri and I dah pernah rasa sebab I dah ada kat USM kan, almost 3 years, I can see that USM is a very very harmony campus as you guys have to know. Okay, so I tak tahu nak cakap macam ni. Dia macam USM tu, okay, so I cakap ni most valid to USM campus induk lah sebab I dekat campus induk kan. So USM campus induk, as you guys know, kat situ ramai sangat pelajar. Sebab kat situ ada pelajar, ada lecturer, ada staff semua. Kan ramai kan? Tapi you guys akan find that campus is very harmony. Macam aman. Okay, so campus induk adalah campus yang dinamakan sebagai universiti di dalam taman. Okay, so bila you pergi kat campus USM dekat Penang Island, you guys can see a lot of trees as well.
Okay, kat situ pun ada tasik semua. So I memang dapat rasakan like USM sangat dekat di hati I. Sebab bila I masuk universiti tu, I dapat rasa macam harmoni. Faham tak? Dia macam rasa sangat tenang, yang macam tak serabut. As you guys know, and you have to know, bila dekat Penang, dia kan bandar kan, banyak sangat kereta. Tapi bila you guys berada di dalam kampus tu, korang akan dapat rasa macam dua dunia yang berbeza. Macam dalam kampus sangat harmoni, tapi kat luar tu banyak gila kereta semua kan. I tak tahu nak cakap macam mana, tapi you guys akan rasa ketenangan tu. And then the harmony in terms of you guys can see and jumpa a lot of good people as well. Okay, kat situ lecturer yang sangat baik, kawan-kawan semua. Okay, dekat USM basically you guys akan jumpa pelbagai rakan pelbagai rakan yang dari pelbagai negeri as well. Okay, so yeah, I find like USM is very interesting place sebab dekat situ saya banyak kenal orang dari negeri yang lain-lain. Okay, so yeah, dekat USM juga you guys, kalau you guys jenis yang aktif, korang pun boleh teruskan juga. Sebab dekat universiti still ada lagi persatuan. Okay, macam dekat USM korang boleh masuk persatuan anak negeri. Okay, so banyak lagi persatuan lain-lain yang korang boleh masuk. So macam I pun, I jenis yang I tak suka untuk like duduk diam je, like just for study. I bukan jenis macam tu. Sebab I rasa kalau I buat macam tu, I macam tak boleh hidup sebagai orang yang normal like I sepatutnya jadi. Tak tahu macam mana. So I macam akan masuk event lah. So macam bila dekat USM, I masuk event. Okay, contohnya macam ada pesta hoki. So I pernah masuk, during first year I masuk pesta hoki. And then you guys pun akan duduk dekat hostel, right? So you guys pun boleh masuk any event yang hostel lakukan. Macam sukan ke, debate. So ada banyak je. So if you guys are active person, or maybe you guys berhasrat bila nak masuk universiti, korang nak menjadi aktif, you guys definitely can do in USM. Sebab USM akan menyediakan banyak ruang, peluang dan platform untuk korang serlahkan bakat korang. Korang hanya perlu pergi je untuk melakukan perkara tu. Okay? Like sejujurnya kan, bila I masuk USM, I dapat rasa macam I can find myself. Macam kita memang akan stress, kita takkan boleh lari daripada stress belajar. Okay, sebab degree is not easy. Tapi you guys takkan stress in terms of lain. Sebab macam ni nak cakap, sebab campus dalam USM tu dia sangat tenang. Dia macam dekat dengan you berada di rumah. I tak tahu nak cakap macam ni. Dia macam tak hektik tau, yang buatkan you stress dengan environment. Yeah, I could say like I pun kalau pasal study, I just stress about study lah. Sebab degree is not easy. Tapi yeah, you can find peace in the USM. Korang boleh pergi jogging dekat USM. Korang boleh pergi tasik. A lot of nice places you can pergi dekat USM. Okay, kalau I cakap pasal USM, about my punya pengalaman, I rasa tak tahu berapa lama I akan ambil untuk cakap. So if you guys want to know other things, you guys can comment on the comment section below. If you guys nak tahu any pengalaman I ke. Okay, sebab hari ni I akan fokuskan 3 sebab kenapa korang kena masuk USM. Okay, and for instance, I kan berada di USM Induk kan, tapi I pun dah pernah pergi USM Kesihatan dan juga USM Kejuruteraan. Okay, USM Kesihatan tu sebab dulu I masuk netball hostel I, so I pergi lawan kat sana. And then USM Kejuruteraan sebab dapat ada event. Ada event, ada yang I pergi by groups and also I pernah pergi sendiri. Okay, so untuk pengetahuan korang juga, kampus Induk ke Kejuruteraan akan disediakan bas. So you guys can check my video on that. I akan letak link tu dekat description box below. Okay, so bila korang nanti InsyaAllah ada rezeki masuk USM Induk, korang boleh pergi USM Kejuruteraan sendiri by that bus. Okay,
So yeah, I pun minta maaf kalau I punya sebab ni kebanyakannya mendorong kepada USM campus Induk saja, sebab pengalaman I seorang pelajar USM Induk. Yeah. Okay, so moving on next to the last reason, the third reason is you can explore more beautiful places when you masuk USM. Okay, so I khususkan kalau you masuk USM Induk, sebab USM Induk ada dekat Penang Island, right? And then I pun dekat Penang Island, so I ada banyak pengalaman kat situ. Okay, so basically I punya prinsip, sebab kan I daripada negeri lain, so prinsip I kalau I masuk that university dekat negeri lain, I akan ada satu prinsip is I want to explore more about that state. Okay, so macam I rasa itu adalah satu peluang untuk you pergi explore tempat tu ada apa, culture macam mana, orang kat situ macam mana. So like basically macam kalau kita lah nak belajar luar negara, mesti kita akan explore tempat tu kan. So sama je konsep dia macam you pergi belajar kat negeri orang lain. Definitely you have to explore that place. Cakap ni bukanlah maksudnya I menggalakkan you untuk pergi jalan-jalan instead of belajar. It's not like that. It's just you have to be wise lah. Okay, you pergi belajar. Okay, lepas dah siap assignment, you dah settle pasal kerja you pergi berjalan juga. Okay, this is 2 in 1. Okay, you pergi belajar and you explore tempat tu. Okay, I macam rasa sangat bersyukur and sangat happy. I tak tahu nak cakap macam ni, sebab dulu I macam zero knowledge tau pasal Penang Island, I could say. Sebab I rasa I pernah pergi sekali je Penang Island, and I pun macam blur-blur apa yang ada kan. So bila I masuk USM dekat Penang Island, I kan dah berada kat situ kan, so I get to explore apa yang ada kat situ. So basically like almost 3 years I dah spend dekat Penang Island, I could say I punya knowledge dah increase about 80%. Kalau you guys tanya apa yang ada, apa yang makanan sedap, I think I can answer it. Okay, and for instance I pun dulu I dah intern, and I intern pun dekat Penang juga. Okay, and then bila I intern macam orang kat tempat kerja pun bawa I pergi tempat makan semua. I macam rasa, oh okay, baru tahu ada tempat makan kat sini. So macam okay, macam it's like adding value lah untuk you tahu satu tempat tu ada apa semua. I find it really interesting sebab I suka explore tempat. So if you guys have a chance untuk pergi tempat yang baru, negeri yang baru yang korang tak pernah pergi explore dengan kawan-kawan korang apa yang ada kat situ. Okay, sebab kita hidup bukannya just untuk satu perkara je tau. You have to explore untuk you buka fikiran korang, pandangan korang untuk untuk melihat lebih jauh. Okay, so I really happy to be in Penang Island sebab as you guys know, Penang Island ada banyak tempat menarik kan. So I dah pernah pergi like festival macam hot air balloon. Okay, kalau ada gambar I akan tunjuk kat korang juga. Okay, so pergi tempat makan sedap-sedap dengan kawan-kawan, macam best sangat. Okay, so kalau korang ada peluang untuk pergi ke negeri orang lain semua, korang carilah pengalaman tu. Sebab macam I sekarang kan, I kan dah third year kan, I almost nak graduate, insyaAllah, doakan. Okay, so macam kadang rasa macam betul ke kan nak tinggalkan Penang Island. I macam rasa sedih lah, sebab lepas ni I tak sure lagi bila I akan dapat luangkan masa I untuk berada di Penang Island. So yeah, I can say USM is a very good and harmony campus. I could say I sangat bersyukur, and bila jadi macam ni I dapat rasakan rezeki tu satu benda yang kita takkan pernah macam nak jangkakan tau. Sebab macam I cakap kat you, I sangat berharap I masuk UKM or UPM sebab sangat dekat dengan rumah I. Tapi Allah bagi Allah letakkan I dekat USM. Itu satu tempat yang I tak pernah sangka I akan dapat. And then I get to know, I get to explore that place. Okay, and paling penting and menarik sekali dekat Penang, dia ada banyak public transport tau. Okay, so macam I dapat explore a lot of public transport. Sebab as you guys know, and banyak juga orang boleh relate kan, bila you kat rumah, you takkan naik pun public transport dekat tempat you. So bila I pergi negeri orang, tempat orang, and I tak bawa kereta dekat campus, okay,
So you guys kena ingat juga kalau you guys masuk dekat USM, okay, USM tak mengamalkan untuk membawa kenderaan sendiri sebab of the sustainability purpose also. Okay, untuk menghadkan jumlah kenderaan and also pollution in the campus. So if you guys nak bawa kenderaan dan untuk parking ke dalam campus, you guys kena ada stiker. And then to get that sticker is not easy. You guys have to be very active and the sticker is limited also. Okay, macam I pun I tak bawa pun kenderaan, tak bawa pun kereta. I just like naik bus sebab dekat USM akan ada sediakan bus dalam campus. And bila dekat luar, dekat Penang Island pun ada banyak lagi public transport semua. So bila I pergi belajar dekat universiti, I get to know, I get to use of myself naik public transport semua. Okay, so dekat Penang ada Rapid Penang, naik ferry. I tak tahu nak cakap macam mana. I rasa sangat bersyukur dengan pengalaman yang I dah dapat selama ni. For instance, I kan orang selatan kan, so I macam tak biasa sangat dengan pergi jalan-jalan dekat utara. Okay, so bila I dekat Penang Island, I kan dekat Penang kan, tapi I pernah pergi explore to Kedah, even Perlis. So yeah, it's really interesting. I definitely will miss all this. Untuk korang yang sangat-sangat mengharapkan dapat masuk USM dan sangat mengimpikan, I really hope that you guys akan mendapat tempat untuk berada di USM, kerana apa yang korang inginkan tu adalah satu perkara yang korang sebenarnya melakukan perkara yang betul. Okay, I can say bila korang aim untuk masuk USM, korang insyaAllah korang tak akan menyesal dengan apa yang korang harapkan. Okay, so yeah, I doakan semoga kalau ada adik yang mengharapkan untuk masuk USM, I doakan semuanya dipermudahkan and you guys dapat masuk USM and you guys can feel apa yang sebenarnya I ceritakan, apa yang I beritahu dekat you, untuk you rasa sendiri benda tu. Okay, so insyaAllah, I doakan yang terbaik untuk you guys. So if you guys ada soalan untuk tanya, apa-apa lagi yang berkaitan dengan USM or anything related, you guys are free to ask me on the comment section below. InsyaAllah I akan tolong you guys untuk jawab soalan-soalan tu. Okay, so yeah, don't forget to subscribe to my YouTube channel so that you can know more about my videos and you guys takkan tertinggal dengan my latest videos. Okay, so see you guys on the next video. Bye. Assalamualaikum.